Bugün Sarabuz art-merkezinde Oraza bayramı qayd etile. Oyun, yırlar, ana tili yañğıray ve, elbet de, qoqulı bayram qavesi. Мы пригласили в гости наших бабушек, дедушек, прабабушек, прадедушек, те люди, которые живут у нас в Гвардейском и не только. Приехали посмотреть на выступление наших детей, которые готовили, очень старались. Kelip tüşti Ramazan, Hoş keldiñ Oraza bayram. Buyurıñız evimizge, Oğlunen evimizge. Нашим людям очень нравится праздник, мы зачастую их стараемся звать, уважить, потому что у нас взаимный, как бы идет диалог. То есть мы то, что умеем, не только показываем на сценах и на конкурсах, но еще и радуем своих родных и близких. Balaçıqlarıñız er daim, er vaqıt, er daqqa quvandırsın sizleri. Çünki olar bizim eñ büyük baylığımız. Olar bizim kelecegimiz. Özüniñ dilini unutmasınlar, adetleri yoq olmasın, ğayıp olmasın. Biz esalet davet ettik qartlarnı, çünki olar evde oturalar, çoq yerge çıqarılmaylar şimdi. Biz isteymiz, ana tilimiz ğayıp olmasın, ana tilimizni balalarğa ögretemiz, adetlerimizni ögretemiz, ürmet qartlarğa ve bayramlarımıznı episi qayd etemiz. Мы очень благодарны Елене Удья за организацию, за прекрасных детей, за учителей, за плодотворную работу, которую она ведет. С таким энтузиазмом и с такой радостью и счастьем они, наполненным сердцем, любовью ушли с этого праздника. Hayırlı olsun balaban bizim Uraza bayram. Er kese qaviy sağlıq, uzaq ömür, tınçlıq, amanlıq. Tutqan orazalarnı Alla qabul etsin. Kelecek orazalarğa da Alla epimizni sağ-selâmet yetiştirsin de, mına böyle bayramlarğa yetiştirsin epimizni, balalar. Çoq-çoq sağ oluñız, etkenlerge sağ olsun.